Ӑс-хакӑл тытӑмӗнчи патшалӑх политики ҫинчен. Ҫакӑн пирки ҫӗршыври политика, бизнес тата наука элити калаҫрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта Раҫҫей экономикине ҫӗнетес тата инновациллӗ аталантарас енӗпе ӗҫлекен Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи канаш ларӑвӗ иртрӗ. Мероприятие федераци ведомствисемпе влаҫ органӗсен ертӳҫисем, регион пуҫлӑхӗсем, предприяти тата наукӑпа тӗпчев институчӗн представителӗсем килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем хушшинче Михаил Бабич полпред, Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Аркадий Дворкович. Ларӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев уҫрӗ. Вӑл чи малтанах ӑс-хакӑл пурлӑхне хӳтӗлесси пирки калаҫассине пӗлтерчӗ. Унсӑрӑн ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме, унран тупӑш илме май ҫук. Хӑшӗ-пӗри пирӗн ку енӗпе пачах та саккунсем ӗҫлемеҫҫӗ тесе шутлать. Ку тӗрӗс мар. Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче Граждан кодексӗн тӑваттӑмӗш пайне улшӑнусем кӗртнӗ. Унта шӑпах право хуҫипе ун пурлӑхӗпе усӑ куракан хушшинчи хутшӑнусене палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне наукӑпа тӗпчевсемпе конструктор ӗҫӗсен пӗрлехи тытӑмне йӗркеленӗ. Ку ҫӗнӗлӗхсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме май парӗ. Тӗпчевсен ҫӳлӗк ҫинче выртмалла мар, вӗсен патшалӑха та, ҫӗнӗлӗхсене шухӑшласа тупакансене те тупӑш кӳмелле, терӗ ҫӗршыв премьерӗ. Ҫапах та ҫитменлӗхсем те пур. Пирӗн тӗпчевсем тӗлӗшпе тӗнче шайӗнчи хӳтӗлев докуменчӗсем илни сайра. Наци патентне заявкӑсем тӑратас енӗпе эпир ҫиччӗмӗш, тӗнче шайӗнчисемпе 25-мӗш вырӑнта. Ӑс-хакӑл пурлӑхӗн импорчӗ экспортран 11 хут ытларах. Ларура ҫавӑн пекех ӑс-хакӑл пурлӑхне хӳтӗлес енӗпе судсем мӗнле ӗҫленине те тишкерчӗҫ. Ку ӗҫе юристсене ҫеҫ мар, специалистсене те явӑҫтармаллине палӑртрӗҫ. Вӗсем ҫеҫ кашни вак-тӗвеке шута илме пултарӗҫ. Ҫак ыйтусем кашни регионах пырса тивеҫҫӗ. Чӑваш Енре вара хӑнасем ҫак ӑслӑлӑх тӗпчевӗсене мӗнле пурнӑҫа кӗртнине те хак пама пултарчӗҫ.